Yaꞈ nyi 20 nyi hiˉ ha pa 2023 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ lehˬ, Liꞈ hpu shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu shinˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, taꞈ chi le Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ g'a te leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ shaꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh committee awˬ moˍ yaˇ gaˬ la ve ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ bon uiˍ hk'aw yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'awꞈ awˬ hk'e, 1904 hk'awꞈ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'awꞈ htaꞈ shawˍ nyi g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve a shaꞈ 100 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ la-oˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu shinˉ nyi te ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, dawˇ teh lonˉ awˬ hk'aˇ teh ve awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve Liꞈ hpu shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le k'oˆ k'o awˬ hk'e, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ neˇ awˬ caˇ raˇ awˬ hk'aw lo keu-a ve chi awˬ 135 ceuˬ cawˬ ve, caˇ raˇ maˇ keu-a ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ moˍ loꞈ-e taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu shinˉ nyi ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, a shu yawˇ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'a dehꞈ cawˬ la leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ ve dawˇ law kuiˬ teh leh te laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Dawˇ law kuiˬ daꞈ jaˇ. Mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ moˍ lonˉ hk'a dehꞈ shawˍ leh te laˬ chehˇ ve awˬ moˍ lonˉ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ chi hk'aˬ htaˆ hpehꞈ tawˆ la ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1814 hk'awꞈ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ cawˬ tawˆ la leh awˬ hk'e, yaꞈ sheh yawˇ hui dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ Liꞈ hpu htaˇ hpu cawˬ la tuˬ awˬ hk'aˇ gu leh te laˬ ve kanˉ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aˬ htaˆ cawˬ tawˆ la ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ cawˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve 1904 hk'awꞈ htaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve htawˇ, Liꞈ hpu cawˬ la laˇ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu maˇ cawˬ sheˍ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma cawˬ la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˆ cawˬ la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1924 hk'awꞈ htaˇ, 1924 hk'awꞈ htaˇ, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yawˇhanˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ, Tawˇ naˉ ve liꞈ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e, Liꞈ hpu awˬ taw te leh oˇ ve htaꞈ shinˉ nyi shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hk'awˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ te laˬ ve yoˬ ceˇ. Chiˇ mvuh ve liꞈ, Tawˇ naˉ ve liꞈ, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yawˇhanˬ liꞈ chi teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peuˬ kaˇ laˇ ve ma ve awˬ hk'aw lo te leh, Laˇ huˍ ve yuˬ tawˆ taˍ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui kaˇ laˇ shaˍ shaˍ naꞈ leh kaˇ laˇ hpu saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pa vaiˉ lo meuˇ ceˇ tuˬ lo laˬ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ lehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ oˇ htaˇ teˇ co-e awˬ hoˉ awˬ naˬ te chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ geh pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e, Liꞈ hpu yuˬ tawˆ taˉ leh oˇ ve htaꞈ g'aw leh awˬ hk'e, bon hk'awˇ maˍ ve ha lehˬ ve bon hk'awˇ kanˉ te ve awˬ co-e teˇ co-e cawˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ aˬ ma g'a mawˬ le k'o, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yawˇhanˬ liꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw oˇ ve teˇ hpaˍ liꞈ k'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ shawˍ. Liꞈ hpu taw kaꞈ chi teˇ hpaˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ. Oˇ ve htaꞈ yehˇ ve teˇ taw. Hk'e k'o, Liꞈ hpu suhˉ chi hk'aˬ htaˆ cawˬ tawˆ la ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ coˇ caˇ leh le, yaˇ chaw saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, kaˇ laˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, nehˬ maˇ Laˇ huˍ saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ coˇ caˇ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ hk'aw k'awꞈ yuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu suhˉ htaꞈ 1952 hk'awꞈ htaˇ yuˬ tawˆ g'a taˍ ve yoˬ. 1952 hk'awꞈ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ daw tawˆ la leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˬ la ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o, 1989 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, maˇ maw sheˍ, 1989 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ daw htaꞈ kaꞈ, Kaˇ laˇ ve ma ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e Kaˇ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh Laˇ huˍ ve lehˬ yuˬ tawˆ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ nyiˇ daw daw pawˇ daꞈ ve Liꞈ hpu k'awꞈ g'a taˍ ve, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh kanˉ te laˬ ve, 1989 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ awˬ daw chi ve hk'a biˇ biˇ ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ la ve law k'oˆ ve chi, Raˍzaˍvaˍ a ciˉ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve htaꞈ te leh awˬ hk'e, 85 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, Liꞈ hpu daw hk'a biˇ biˇ ve Liꞈ hpu daw htaꞈ g'a g'aw chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ le, ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ leh kanˉ te taˉ la ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ hui ve bon htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hpehꞈ la ve, nyi awˬ lawn g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e te laˆ nyi laˆ k'ai leh awˬ hk'e Liꞈ hpu g'a g'aw ve, Liꞈ hpu g'aw tuˬ a hkaw-anˬ g'a lawˬ ve, oˇ ve htaꞈ te leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le Liꞈ hpu cawˬ leh awˬ hk'e Liꞈ hpu g'aw g'a tuˬ dawˇ law kuiˬ teh leh te laˬ chehˇ ve kanˉ hk'a lonˉ chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˇ cawˬ sheˍ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ k'o hk'e Liꞈ hpu cawˬ la tuˬ g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ gu leh awˬ hk'e liꞈ yiˍ tawˆ piˇ ve, Liꞈ hpu lehˬ pehˬ tawˆ ve, lehˬ yuˬ tawˆ ve kanˉ hk'a chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te laˬ chehˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e Liꞈ hpu te ve shinˉ nyi chi teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ ceh maˇ heˆ le. Awˬ k'awꞈ awˬ nu ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu shinˉ nyi htaꞈ hk'a te leh, chi ve teˇ shinˉ shaw g'a ve hpu taˇ htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ kuiˬ Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ geh peu piˇ leh awˬ hk'e yawˇ hui ve hpu taˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, yaꞈ sheh k'oˆ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi, chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ taw awˬ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw, Yoˇhanˬ liꞈ 1, ka naˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh pehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ k'oˆ ve chi Yoˇhanˬ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ lehˬ, Yoˇhanˬ bvuhꞈ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'aˬ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw yaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma g'a mawˬ le. Naˍ baꞈ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Leh awˬ hk'e, tawˇ hkawˇ oˇ ve chi awˬ G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ a ve yoˬ ce awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ tan, G'uiˬsha awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ mawˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi yaw hk'awꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ G'uiˬsha awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ g'aw k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ca k'o, mawˬ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, tawˇ hkawˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ ve chi G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi aˬ ma g'a hk'a peu-eˬ g'a k'oˆ ve k'o ceh, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma te gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma te taˍ ve, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ leh te tuˬ cawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ bvuhꞈ keu taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh ngaˬ hui mawˬ maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ hpaˇ daꞈ maˇ hpehꞈ, hpaˇ daꞈ maˇ hpehꞈ, hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha geh chehˇ taˍ leh, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw, naˍ baˆ teˇ ngaˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ k'oˆ teˇ k'o liꞈ k'oˆ yoˬ lehˬ, liꞈ k'oˆ chi awˬ tzuhꞈ e puiˉ ve yoˬ lehˬ, mehˉ e puiˉ ve yoˬ, aˬ miˍ toˍ baˬ puiˉ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ maˇ taˍ k'o mehˉ e puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu-a ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu daw chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ teh sheˍ, ngaˬ hui a yiˇ hk'a dehꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˇ naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. 19 pawˇ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 7 te leh 8 awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo taˆ la leh awˬ hk'e Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ lawn awˉ lawn htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve oˇ hk'aˬ lo, aˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ biˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve mehˍ. Biˇ jaˇ ceˇ. K'awꞈ yuˬ yawˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, k'awꞈ htehˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ-a ve, biˇ-oˬ ve ve, biˇ-oˬ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu hpehꞈ ve awˬ lawn, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn, hk'aˬ kaˬ lo k'ai tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ taˍ leh awˬ hk'aˬ kaˬ lo laˬ leh hk'aˬ kaˬ lo k'oꞈ e tuˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e kanˉ k'awꞈ te tuˬ ve, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ bvuhꞈ keu taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu daw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ biˇ jaˇ ve yoˬ. Biˇ-oˬ k'oˆ k'o peu-eˬ ve yoˬ. Peu-eˬ ve yoˬ. Nawˬ liꞈ k'awꞈ htehˍ tuˬ kaꞈ, k'awꞈ yuˬ tawˆ tuˬ kaꞈ, chi teˇ maˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh k'awꞈ htehˍ tuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ leuˉ k'awꞈ keu-a k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, biˇ jaˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yeˬ jaˇ ve yoˬ. Yeˬ jaˇ k'oˆ ve chaw, maˇ hk'awˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ hk'e hoˆ maˬ, hoˆ maˬ iˉ k'oˆ leh bvuhꞈ ve. Hoˆ maˬ iˉ k'oˆ ve chi awˬ yeˬ jaˇ ve k'oˆ a ve, Laˇ huˍ ve chi awˬ yeˬ ve, maˇ ve chi awˬ hoˆ maˬ ve, cawˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ, yeˬ ve, maˇ mehˉ puiˉ ve, maˇ luˬ k'ai puiˉ ve, co co cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˬ ve k'oˆ chi, maˇ pehˆ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ, co co yeˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yeˬ jaˇ leh cuˇ yiˍ awˬ suhˉ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ awˬ suhˉ htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, hteˇ jaˇ leh na yuˬ ve chaw g'a ha lehˬ ve yoˬ. Hteˇ jaˇ ceˇ, k'awꞈ kuiˉ leh maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve hteˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi k'o lehˬ chi ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Chi k'o chi yoˬ. Hteˇ ve, maˇ hk'oˆ k'o k'ai k'oˆ le k'o, စင်ကြယ်၏ ဘုရားသခင်၏ တရားတော်သည် စင်ကြယ်၏ စင်ကြယ် ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui maˇ hk'awˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, liꞈ ma liꞈ shiˍ teˇ hpaˍ na g'a ve yoˬ. Laˇ huˍ ve awˬ k'o hteˇ jaˇ ve k'oˆ a ve, စင်ကြယ် ve k'oˆ a ve, hteˇ ve, maˇ yaꞈ-oˬ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o a ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ cawˇ jaˇ leh shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hteˇ kaꞈ hteˇ jaˇ ceˇ, cawˇ kaꞈ cawˇ jaˇ ve, te cawˇ ve maˇ heˆ, k'oˆ cawˇ ve maˇ heˆ, cawˇ a ve. Laˇ huˍ hkawˇ chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ mehˍ. Te cawˇ ve laˇ, cawˇ ve htaꞈ te ve laˇ k'oˆ ve chi, a yeˇ uiˍ a maˇ shuˍ daꞈ. Te cawˇ ve laˇ, cawˇ ve htaꞈ te ve laˇ, maˇ cawˇ kaꞈ te cawˇ piˇ a ve. A e le, gaˬ naˉ tawehˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te tawehˆ kaꞈ maˇ tawehˆ kaꞈ, tawehˆ tawehˆ maˇ puiˉ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o hk'e a hpiˍ shiˍ a k'o oˇ ve a keu piˇ a ve awˬ kaˬ leh cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˬ ve, a hpiˍ tiˉ k'o tawˆ la-oˬ ve laˇ. Oˇ ve chaw te cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˬ leh tuˬ maˇ cawˬ naˉ ne. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hteˇ hteˇ jaˇ, peuˬ k'o cawˇ jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ shuˍ. Chaw yaˇ chi awˬ cawˇ ve tawˇ kaꞈ yaw puiˉ ve hk'a shuˍ, maˇ cawˇ ve tawˇ kaꞈ yaw puiˉ ve, oˇ ve htaꞈ maˇ shuˍ. G'uiˬsha ve chi awˬ hk'e chi k'o chi yoˬ, oˇ ve k'o oˇ ve yoˬ, chi ceh tiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ chiˇ mvuh ve 19:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve aˬ ma le, biˇ jaˇ. K'awꞈ htehˍ tuˬ maˇ loˍ, k'awꞈ yuˬ tawˆ tuˬ maˇ loˍ, biˇ-oˬ ve mehˍ. Yeˬ jaˇ, co co yeˬ ve, hteˇ jaˇ, cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve, ngaˬ hui aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yonˍ hk'aˇ awˬ tcuhˆ lonˉ chi aˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Chi ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hk'oˆ g'a k'oˆ k'o, နှစ်ခြင်းယုံကြည်ခြင်းနှင့် ကျင့်သုံးမှုထဲမှာ သမ္မာကျမ်းစာဟာ အချုပ်အခြာဖြစ်သည်။ အချုပ်အခြာ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui yonˍ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui bon maˍ tuˬ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve, te k'ai chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ chi ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi awˬ hk'e lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha awˬ ta ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve chi ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hkiˆ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 5 maˬ ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ htaꞈ teh leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ceh. Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ te biˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ taˍ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ 5 maˬ 39 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma yuˬ tiˍ leh awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma htaꞈ yuˬ tiˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Awˬ lawn awˇ maˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ, co ha yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. ဝိညာဉ်ခရီးအတွက် အလင်းဖြစ်တယ်။ Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ceh maˇ peuˬ maˇ leh k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ-aˬ. Ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw k'awꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, miˬguiˬ chi leh ngaˬ hui ve awˬ to chi leh peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui ve co ha chi yaꞈ k'aw g'a k'ai tuˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ caꞈ naꞈ, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ, laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ k'aw maˍ laˇ chehˇ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ leuˇ piˇ. Chiˇ mvuh ve 119 maˬ ka naˉ 105. Aˬ miˍ kawˆ faiˇ lehˬ, ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˍ laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e te a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ le. Hk'aˬ kaˬ lo k'ai cawˇ ve le. Hk'aˬ ve yaꞈ k'aw caˆ htaꞈ juˇ cawˇ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'e ngaˬ hui ve awˬ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ paw laˇ chehˇ ve, paw laˇ g'a ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nehˬ maˇ ca te toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ loˍ ve yoˬ. Kaˇ g'aꞈ k'ai kaꞈ kaˇ aˬ miˍ loˍ ve yoˬ. Chaw yaꞈ k'aw toˇ k'ai kaꞈ daꞈ miˉ loˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ kawˆ faiˇ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ k'aw te toˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ g'euˆ k'oˆ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ htaꞈ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw k'ai tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le, teˇ naˍ riˍ le le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ loˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw htaꞈ shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, kaˇ g'aꞈ k'ai k'o, aˬ miˍ maˇ hpawˇ hpawˇ te k'ai k'o lehˬ, k'ai maˇ gaˬ. Hk'aˬ kaˬ lo suhˉ peuˬ a kaꞈ, hk'aˬ kaˬ lo htiˍ baˬ k'ai tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ ciˇ tuˬ taˆ e k'oˆ loˬ, aˬ miˍ maˇ cawˬ, yaꞈ k'aw maˇ mawˬ, naˆ hoꞈ jaˇ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'aw ceh tiˉ loꞈ e tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e hpawˇ lo suhˉ k'ai cawˇ leh naˍ, hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ k'o hk'aˬ hk'e ve naˍ baꞈ htaꞈ keu leh, gaˬ taˆ taˆ e k'o naˍ baꞈ teˇ keu maˇ, nyiˇ keu nyiˇ maˇ g'a teˇ keu tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ nawˬ giˬ yaˍ pa cawˇ ve leh naˍ, aˬ miˍ kawˆ faiˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ hk'aˬ hpawˇ lo suhˉ caw cawˇ leh naˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi, aˬ miˍ awˬ g'euˆ aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve chi, hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ k'o naˍ baꞈ shehˆ keu cawˇ naˍ, hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ k'o naˍ baꞈ awˇ te leh gehˬ k'ai cawˇ naˍ, hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ k'o naˍ baꞈ nyiˇ k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ cawˇ naˍ, laꞈ mehˍ laꞈ sha hk'aˬ hk'e hpawˇ suhˉ k'ai cawˇ leh naˍ k'oˆ ve chi, nawˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. A yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Oˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ law k'o, nawˬ dawˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ gaˬ tuˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai a veuˬ. Naˍ baꞈ teˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 1 maˬ 4 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ hk'aw lo co ha teꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo co ha teꞈ ve cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ sheh ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ a ma le, G'uiˬsha lehˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e kanˍ paˆ cawˬ ve yoˬ. Kanˍ paˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh a shaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ yaꞈ sheh k'oˆ ve le, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ shaˍ hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo teꞈ ve co ha meuˆ keu laˇ taˍ ve, a shaꞈ piˇ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve a shaꞈ chi awˬ chi ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ceh tiˉ la k'o k'o maˇ heˆ. Laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ a shaꞈ piˇ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ ve htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, Awˬ pa geh gaˬ tuˬ yoˬ. Tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ htaˇ teꞈ ve co ha meuˆ keu laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Lehˬ chi htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve nyi ma hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn naˍ baꞈ nyiˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, cuˇ yiˍ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ oˇ ve chi awˬ, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ pehˬ daꞈ fuiˍ daꞈ g'a ve cuˇ yiˍ, te cawˇ maˇ te cawˇ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ, caˇ cawˇ maˇ caˇ cawˇ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve cuˇ yiˍ, oˇ ve chi awˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, nawˬ ve uˉ nawˬ nehˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ a ve yoˬ law k'o, te cawˇ maˇ te cawˇ ve htaꞈ nawˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ. K'ai cawˇ maˇ k'ai cawˇ ve htaꞈ nawˬ fuiˍ daꞈ hpehꞈ daꞈ g'a ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, nehˬ maˇ ve nyi ma shiˍ, nehˬ maˇ ve uˉ nawˬ nehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ law k'o, ce, Chiˇ mvuh ve 119, 98 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ g'a k'ai tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ la ve yoˬ. ဘုရားသခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ် သမ္မာတရားဟာ ကျွန်တော့်ရဲ့ နှလုံးသားထဲမှာ ကျွန်တော့်ရဲ့ ဦးနှောက်ထဲမှာ ရှိနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဘယ်လမ်းကို လျှောက်ရမလဲဆိုတာ သိတယ်။ Hk'aˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo juˇ k'ai cawˇ ve leh naˍ, ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A pa taw leh haꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ-oˬ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ zuhꞈ maˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mawˬ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh aˬ htoꞈ ma lawˬ gaˇ k'o lawˬ. G'uiˬsha Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ aˬ htoꞈ ma lawˬ le. Cuˇ yiˍ lawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ lawˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve, a lawˬ lawˬ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha geh lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Oˇ ve lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ hpu shi mawˇ jeˬ g'a lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pa taw leh haꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'aw leh henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a teꞈ k'ai cawˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ cawˇ yaw cawˇ ve aˬ htaꞈ leh hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ cuˇ yiˍ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Awˬ maˬ teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ tuˬ awˬ bon piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ uiˍ la daꞈ la piˇ tuˬ awˬ bon piˇ laˇ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˆ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve cuˉ g'uiˬ htaꞈ pa taw uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. နှုတ်ကပတ် သမ္မာတရား နို့စစ်အားဖြင့် ကြီးပွားစေတယ်။ 1 Peˍ 2:2 awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve awˬ hawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ g'aw le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ bvuhꞈ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ ceˇ, paw la geh ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ e ve cuˉ g'uiˬ htaꞈ shiˉ ve hk'a shuˍ, dawˬ ve hk'a shuˍ, dawˬ ve yoˬ law k'o ceˇ, yaˇ ehˉ chi awˬ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi yawˇ hk'aˇ yawˇ uiˍ la daꞈ la ve k'o, chi ve hk'a shuˍ ceˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yaˇ ehˉ awˬ e ve cuˉ g'uiˬ htaꞈ shiˉ ve hk'a shuˍ, dawˬ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ hk'e te dawˬ ve le. Teˇ nyi shehˆ pawˆ dawˬ ve laˇ, awˬ e teˇ hpaˍ. Nehˬ maˇ ehˉ paw teh ve nawˬ ehˉ chi teˇ nyi shehˆ pawˆ dawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi shehˆ pawˆ awˬ caˇ ve law le. Nehˬ maˇ ehˉ paw teh ve k'o teˇ nyi shehˆ pawˆ dawˬ ve laˇ. A hiˆ nyi awˬ meh le. Mvuhˇ shawˉ tuˬ la k'o kaꞈ dawˬ mawˬ, aˬ ma teˇ hkui k'awꞈ taw la teˇ paˉ k'awꞈ dawˬ mawˬ. Hk'aˬ nyiˇ chi pawˆ leh naˬ nawˬ hui g'aw teh k'o a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ cawˇ ve le. Ehˉ chi teˇ nyi ve, a laˬ hk'e awˬ ha pawˆ g'a taw la hehˉ vaˬ le. 24 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ hkui tiˉ dawˬ leh, shehˆ pawˆ ceh tiˉ dawˬ leh jehˇ a yuˬ k'oˆ maˇ heˆ law. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ cuˉ taw chehˇ ve ehˉ awˬ e hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi a nyi k'oꞈ e k'o le, mvuhˇ hpeuꞈ 12 naˍ riˍ oˇ pawˆ te leh mvuhˇ hpeuꞈ 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ a ciˉ k'awꞈ g'aw teh nyi hk'aˬ nyiˇ pawˆ dawˬ chehˇ leh naˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ oˇ hk'e te g'aw leh shiˉ leh dawˬ chehˇ ve law k'o, nawˬ chi uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ a ve Liꞈ hpu tawˇ chi. Chiˇ mvuh ve 1 maˬ 3 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e awˬ yanˇ gaˬ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ leuˉ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ le. Taˇ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ shiˉ le le G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve k'oˆ chi cawˇ jaˇ. Hk'a dehꞈ te cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te kuiˬ te cawˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha geh teˇ shiˉ teˇ pawˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ leh awˬ chawˇ te bon lawˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, oˇ ve awˬ hk'aˇ hk'oˆ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aˇ hk'oˆ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ gu k'awꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo keu a taꞈ bon yehˬ hk'aw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ boˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ te leh bon yehˬ hk'aw laˬ. A yehˇ uiˍ jaˇ ve oˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh awˬ hk'e g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ bvuhꞈ teh ve cawˬ ve yoˬ. Aˬ hk'e le maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi nawˬ awˬ yanˇ piˇ leh teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon yehˬ hk'aw laˬ leh awˬ chawˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ piˇ chehˇ ve, chiˇ mvuh hk'aw yaw chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi aˬ hk'e le ngaˬ hui te baˬ guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi, a yehˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hk'a lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh chaw hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ g'aw leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ce, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh puiˉ a leh awˬ hk'e, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh baˬ taˍ pyaˍ ve liꞈ k'oˆ maˇ heˆ awˬ. A heˆ le a, nehˬ maˇ Laˇ huˍ chi awˬ tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ biˇ. Kaˇ laˇ hkawˇ ma hkawˇ keu ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ma ve Laˇ huˍ ve k'awꞈ yuˬ tawˆ haˍ jaˇ. Tawˇ hkawˇ maˇ biˇ ve, tawˇ hkawˇ liˇ maˇ biˇ ve htaꞈ pa taw lehˬ, tawˇ pa te k'o တရားမျှတခြင်း k'oˆ k'o hteˇ ve cawˇ ve, ဖြောင့်မတ်ခြင်း k'oˆ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ tuˬ le, hteˇ ve cawˇ ve, ma hk'awˇ chi awˬ nyiˇ hk'awˇ shehˆ hk'awˇ k'ai-o kaꞈ nehˬ maˇ awˬ hteˇ ve cawˇ ve ceh tiˉ k'ai chehˇ shawˍ ve k'oˆ ve teˇ mehˆ ceh tiˉ cawˬ ve. Hk'e k'o tawˇ hkawˇ kaꞈ loˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ. Oˇ htaˇ Laˇ huˍ liꞈ shiˍ leh awˬ ma liꞈ shiˍ leh, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ yaꞈ sheh k'oˆ ve chiˇ mvuh ve liꞈ chi teˇ hpaˍ cawˬ hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ gaˬ ve shaˍ laꞈ lonˉ shaˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, maˇ biˇ kuiˬ teˇ k'o cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ cawˬ leh ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ lehˬ, g'aw ve awˬ hk'aw lo, henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, na ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gu k'awꞈ k'ai-a veuˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ gu k'awꞈ k'ai-a veuˬ. Shaˍ tiꞈ tiˉ k'o piˇ laˇ. Ngaˬ hui mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo, hpfuhˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ. Chi teˇ hk'awꞈ, chi nyiˇ hk'awꞈ Covid hpehꞈ tawˆ la hk'awꞈ nawˉ a shu a shu kaꞈ bon maˍ keu laˇ ve maˇ jaˇ. Shaˍ tiꞈ taˍ. Maˇ cawˇ ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ mehˍ. Maˇ cawˇ. Maˍ hk'aˇ maˇ cawˇ, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ. Leh chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ. Awˬ meh hteꞈ leh teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ gaˇ le. Chi cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ hk'a dehꞈ na leh, ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi leh g'aw na leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ yanˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ g'aw leh henˇ yuˬ na ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gu k'awꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ biˇ ve hk'a shuˍ nawˬ htawˇ biˇ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yeˬ ve hk'a shuˍ nawˬ htawˇ yeˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hteˇ ve hk'a shuˍ nawˬ htawˇ hteˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˇ ve hk'a shuˍ nawˬ htawˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo biˇ la piˇ-oˆ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.